ញោមគណៈសភាភិបភិក្ខុឋានៈធម្មោបុត្របន្ទិញសូមនមស្ការចំពោះបកណ្ណាគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពស្ការៈនិងសូមចម្រើនពរញាតិញោមជនរំជាតិពុទ្ធបរិស័ទនៅទូទាំងសកលលោកជាពិសេសសូមចម្រើនពរដល់ញាតិញោមគណៈកម្មការវត្តភ្នំសេរីគ្រប់គណៈកម្មការមកកាន់កម្មវិធីផ្សាយបន្តផ្ទាល់របស់ខ្ញុំកណាធម្មភាពតាមរយៈគណនី Facebook ទិលខ្លួនផ្សាយចេញពីសួនច្បារវត្តភ្នំសេរីនៅរាត្រីថ្ងៃ4រួចខែអាសាឍឆ្នាំខាលចត្វាស័កពុទ្ធសករាជ2566ត្រូវនឹងថ្ងៃអាទិត្យទី17ខែកក្កដាគ្រិស្តសករាជ2022ដានពូញាតិញោមជនរំជាតិពុទ្ធបរិស័ទខ្ញុំកណាធម្មភាពធ្វើការផ្សាយបន្តផ្ទាល់នារាត្រីនេះចង់ចម្រើនពរជូនញាតិញោមពីធានបទ2ទី1គឺសេចក្តីថ្លែងអំណរគុណចំពោះគណៈកម្មការវត្តដែលបានជួយរៀបចំចាត់ចែងនិមន្តព្រះបដិមាយមតំកល់ទុកនៅវត្តភ្នំសេរីហើយបានរៀបចំទុកដាក់តំកល់ទុកសម្រាប់ជាសក្ការៈបូជារួចហើយកាលពីរសៀលថ្ងៃទី17នេះពោហើយប្រធានបទទី2ចិនរិនពូញាតញោមអំពីទិដ្ឋភាពរបបក្រុងភ្នំពេញនៅពីខាងក្រោយអំពើហឹង្សាមកលើមន្ត្រីគណបកភ្លើងទីននៅឯព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាចិនរិនពូជាបន្តទៅនេះខ្ញុំកណាអាត្មាសូមចម្រើនពរលំអិតនៅការថ្លែងអំណរគុណចំពោះគណៈកម្មការវត្តនិងញាតិញោមដែលស្រឡាញ់វត្តភ្នំសេរីអ្នកគមត្រូលវត្តភ្នំសេរីបានមកជួយរៀបចំលើកព្រះបដិមាទៅតម្កល់ទុកនៅលើព្រះបល្ល័ង្គវត្តភ្នំសេរីសម្រាប់ធ្វើសក្ការៈបូជាហើយមុននឹងបានមកដល់ពេលវេលានៃការនិមន្តព្រះបដិមាមកតម្កល់ទុកនៅវត្តភ្នំសេរីនេះយើងបានរៀបចំប្រកាសរੂអ្នកមានសទ្ធាតាំងពីការកកើតវត្តភ្នំសេរីហើយម្ចាស់បដិមាបានចំណាយថវិកាប៉ុន្មានជា3,500ដុល្លារសហរដ្ឋអាមេរិកគឺញោមឧបាសកលោកប៊ុនលេងនិងឧបាសិកាហាវ៉ៃដែលជាអ្នកមានសទ្ធាជ្រះថ្លាជាព្រះបដិមានេះមកពីព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាដែលស្ថាបនាឡើងដោយខ្មែរយើងហៅថាស្ពឿនហើយបាញ់ទឹកមាសចិនរ៉ានពូហើយការជាវនោះតម្លៃ3,500ហើយគណៈកម្មការវត្តភ្នំសេរីមានសទ្ធាជួយអុយជាងលើកទឹកចិត្តជាងស្នាដៃរបស់ប៉ុនខ្មែរយើងក៏បានជួយគាត់500ដុល្លារពីលើកទឹកចិត្តឲ្យគាត់ចាយហើយចំពោះការខំប្រឹងធ្វើការរបស់គាត់នោះចំណានពូហើយយើងបានរៀបចំចាត់ចែងព្រះបដិមាតាំងពីឆ្នាំ2021រហូតមកដល់ខែមីនាសំទុះមកដល់ខែកុម្ភៈគ្រិស្តសករាជ2022ឬក៏ឆ្នាំ2022យើងបានរៀបចំខ្ញើរួមគ្នាចំពោះព្រះបដិមាមួយជាមួយនឹងសហគមន៍បុរីអង្គរហើយទៅដល់បុរីកៃឡាដល់សហគមន៍បុរីអង្គរនៅអេណតកូរ៉ូឡៃណាហើយអាត្មាក៏បាននិមន្តទៅដឹកព្រះបដិមាយមមកតង្កល់ទុកនៅវត្តភ្នំសេរីនេះកាលពីថ្ងៃទី12កន្លងទៅពូបាននិមន្តចេញទៅដឹកព្រះបដិមាហើយត្រឡប់មកវិញនៅល្ងាចថ្ងៃទី16គឺថ្ងៃសៅរ៍ពូហើយព្រឹកថ្ងៃទី17គណៈកម្មការវត្តរបស់យើងបានរៀបចំបែងចែកកម្លាំងជា2គឺកម្លាំងមួយក្រុមបានទៅចូលរួមបន់រំលឹកខូប6ឆ្នាំនៃគតិកម្មមកលើលោកបណ្ឌិតកែមលីនៅទីក្រុងលូវែលហើយគណៈកម្មការសមាជិកវត្តភ្នំសេរីបានចូលរួមថវិកាបន់រំលឹកខូបលោកកែមលីនោះប្រមាណជា
750 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ជាចំណែកហើយវត្តភ្នំសេរីក៏ចូលរួមជាចំណែកបុណ្យផងដែរហើយកំពុងញាតិញោមមកក្រុមក៏បានអញ្ជើញមកកាន់វត្តភ្នំសេរីក្រុមទី1គឺធ្វើមហូបអាហារចាំទទួលអ្នកត្រឡប់មកពីបុណ្យមកប្រសាបាយនៅវត្តភ្នំសេរីដល់ពូគឺមានមហូបច្រើនមុខណាស់មានតាំងពីសន្លប់ប្រហែលតែពាំងស្លមជូរលមុំស្លមជូរគ្រឿង អង្គសម្លាប់មុនបុកទឹកគ្រឿងលក់គឺមហូបដល់ទៅ5មុខហើយចុងក្រោយថ្ងៃញាតិញោមត្រឡប់មកពីបុណ្យទៀតយកមហូបភ្លាមកប្រថែមមកមុខទៀតញោមគុនធាហើយញាតិញោមផ្សេងៗទៀតក៏ជួយចាត់ចែងរហូតដល់ការទទួលទានអាហារចប់បរិបូរណ៍ក៏ប្រមូលកម្លាំងញាតិញោមខាងប្រុសៗជួយរៀបចំ លើកបដិមាចេញពីព្រះបដិមាចេញពីលើឡានដើម្បីទៅតង្កល់ទុកក្នុងព្រះរាជបល្ល័ងទៅតង្កល់ទុកក្នុងធម្មសភាលើព្រះរាជបល្ល័ងឬព្រះពុទ្ធបល្ល័ងពូព្រះបល្ល័ងនៅពូហើយញាតិញោមក៏សប្បាយចិត្តនឹងទទួលទានអាហារយើងធ្លាប់តែដាំបាយសល់ដាំបាយសល់ទៅក៏យើងរៀបចំគឺថឹងកុំអោយសល់ម្ដងទៀតព្រោះស្រុកឥឡូវកំពុងឧបសគ្គ ស្បៀងអាហារពិភពលោកកំពុងតែជួបហានិភ័យដាំឲ្យលមុំកុំឲ្យសល់ស្រាប់តែញាតិញោមថ្ងៃនេះទទួលទានក៏ឆ្ងាញ់ដាំបាយអស់ឲ្យថែមទីទៅដាំទីទៅដូចជារៀងត្រូវមឺតចាប់មឺតចាប់កនឹងមហូបអាហារនឹងអាត្មាក៏ឃើញញាតិញោមហូបបានក៏សប្បាយចិត្តដែរពូទោះជាអាត្មាខ្លួនឯងមិនដែលឆាន់បាយមកដល់ពីនេះជាង2ខែហើយញាតិញោម គឺថាលុំដែលឆាន់បាយរស់មិនទៅរស់មិនបានរស់នឹងប្លែពូឆាន់ប្លែប្លែឈើហើយឆាន់ប្លែឆាន់អីខ្លះទៅប្លែឈើបន្តិចតួចចឹងទៅពូឃើញថាអាចនៅបានអាត្មាធ្វើយ៉ាងដូចឆ្នោះដោយសារចង់ប្រយុទ្ធជាមួយនឹងកូលេស្តេរ៉ុលឬឈាមខ្លាំងហើយនឹងបញ្ហាទឹកនោមផ្អែមផងអីផងហើយជំងឺផ្សេងៗទៀតអាត្មាត្រូវតែរੋរៀបចំកាត់បន្ថយ ការឆាន់នឹងអមអរច្រើនពេកនឹងពូហើយនៅសង្គមខ្មែរយើងភីខ្លាចខ្វះអីឆាន់នៅអេប្រេរីជាណាចក្រកម្ពុជាប៉ុន្តែអ្នកមោទាំងអស់គ្នាមកដល់អាមេរិកនេះសប្ងាយគេភីខ្លាចឆាន់លឹះពូគេភីខ្លាចហូបលឹះបង្កឲ្យប៉ះពាល់ដល់សុខភាពគេនេះស្រុកដ៏មានសេរីស្រុកដែលគេមានលទ្ធភាពរស់សំរុំស្រួលហើយគេចាប់ផ្ដើមពិចារណា មហូបណាមានជីវជាតិមហូបណាមានវីតាមីនគ្រប់គ្រាន់មានប្រូតេអ៊ីនជួយឲ្យសុខភាពគេរឹងមាំបានគេហូបនេះនរពូប៉ុន្តែស្រុកយើងតាំងគួយគឺពិចារណាយ៉ាងដូចនោះដាច់ពោះស្លាប់ហើយយើងធ្វើម៉េចឲ្យទៅបានមួយចង្អែតមួយចង្អែតមកកាពះមកកាពះហ្នឹងបំពេញតែកាពះដើម្បីកុំឲ្យស្រេកឃ្លានទៅគ្រប់ហើយយើងមិនបានគិតពីរឿងបញ្ហាសុខភាពបញ្ហាអីទេប៉ុន្តែនៅស្រុកនេះត្រូវគិតនរពូហើយ ញាតិញោមសុបាយហូបអាហាររួយអីរួយកំឡុងបែងជាពីរក្រុមញាតិញោមប្រុសប្រុសជួយលើព្រះបដិមាញាតិញោមស្រីស្រីជួយរៀបចំផ្កាដើម្បីដង្ហែព្រះបដិមាចូលទៅតង្កល់ទុកនៅលើព្រះបល្ល័ងហើយយើងធ្វើដោយរីករាយដោយសោមនស្សរីករាយមានបៃតិសោមនស្សយ៉ាងខ្លាំងញាតិញោមក៏មានសទ្ធាយើងបានព្រះបដិមាកម្ពស់ប្រមាណជា 5 ហើយទៅទឹងផ្កាឈូកត្រូពីក្រមប្រមាណជាង 4 ហ្វីតពូ ចឹងសំរុំលមុំនៅលើព្រះបល្ល័ងយើងដាក់ព្រះបដិមាធំតាមព្រះអង្គយើងអត់ចង់ដាក់តម្កល់ព្រះអង្គច្រើនទេយើងនឹងរោទីតាំងតម្កល់ព្រះអង្គនៅខាងក្រៅធំធំផ្សេងទៀតដើម្បីជាលម្អរបស់វត្តជាសក្ការៈឲ្យញាតិញោមជឿនជូនមកដល់បរិវេណវត្តហើយគឺត្រូវតែធ្វើនៅសក្ការៈបូជាដល់នៅការគោរពចំពោះទឹកដីនៃវត្តភ្នំសេរីដោយសារមានបដិមានៅជុំវិញដែលយើងនឹងរៀបនៅពេលខាង មុខតរទីឆ្នាំបន្ទាប់ពូសម្រាប់ឆ្នាំនេះយើងធ្វើបានប៉ុណ្ណឹងបាននិមន្តព្រះបដិមាមកហើយខ្ញុំកណាគិតថាការនិមន្តព្រះបដិមាមកដល់ហើយនេះយើងក៏ត្រូវរៀបចំវត្តឲ្យស្អាតរៀបចំពីដានរៀបចំទីធ្លានៅខាងក្នុងវត្តនឹងឲ្យស្អាតក្នុងពេលឆាប់មុននឹងជុំបិណ្ឌចូលមកដល់ច្រើនពូនឹងយើងនឹងប្រឹងធ្វើគណៈកម្មការវត្តយើងឆ្លៀតក្នុងឱកាសនៃការរៀបរៀប មុននឹងបានព្រះបដិមាមកបានព្រះបដិមាមកដល់ហើយនេះញាតិញោមជួយយ៉ាងណាអាត្មាក៏សូម
lấy ông nó cũng dàng chiếc chiếu chung bố cá lê bóng bước nà ai lâu ní chiếc khai cất đáo nhật nhô miền cảm bởi thị trơn chương tàu cần lên xênh xênh tàu chô rùm bánh hà sân cung rư có bước đi ca sân cung xênh xênh miền khúc cần nợt bình chọc ca sức xa à phía phía bồn xênh xênh nâng khơi nhật nhô bàn bước chiếc phía về liêng còn trong sắp đá nâng tàu chui nộp lên xênh xênh trơn nà bàn tế bàn chlít mô vật nùm giờ đây mà phần này tôi có sợ bài đi chơi đề trên đàn bộ hay cả để thuê ôi vượt mùi miền đồng nơ ca lõ tổ mục ai miền xe mít phó lạ đại lõ cứ ảnh sài lưu bút bò sát bởi bộ và sống gần đại trị chùm hô rì e ca cầm trô chì thuần thiên thạ vi ca cầm lăng cài chất nốt cứ nâu lứ bút bò sát và sống chìa bùng cù hay khi ông cần là bàn sẵn kết khơi thà vượt phân hùm sẽ đầy dưỡng chập tăng vì miền ca có cơn mô miền bút bò sát cầm trô chìa rơn mô bì tầm bòn xênh xênh các bạn tệ phát lệch nó không thể nằm bị bẩn mà phí phí ní dương mân sâu tụ tụ bàn cả cầm trô mô bị kháng rất xanh xanh tiết thế cứ miền cả cầm trô tui rồi có tiếp chiếng cho nằm bị bẩn mà phí nâng bị bẩn mà phí mùi còn lòng tàu đơn phù hãy đổi lệch nhiệt nhôm nào kháng rất mà sao chú xếp ní bờ cứ chia phía rối cứ tiếp chiếng mô bị rất xanh xanh chung phúc cả chỗ rùm cầm trô vật nông giờ đây vượt phân hùm giờ đây ní nè đèl chô rùm cầm trô chân lũng đập của bộ chính ký cư mô bì rượt California nâng rượt Washington State và tổ mô tiết rượt xanh xanh tiết nâng có bàn chùi tàm đồng nơ dù dù mà đòn nhiệt nhôm nhờ mô chùi cầm trô trên đàn bộ hơi nè nâu nâng rượt Massachusetts dương ní phía chân chia cả nạng cầm cà đèl chô rùm trô trông vượt phân hùm giờ đây dương tôi chỉ chung nôn nhiệt nhôm nó không vượt phân hùm sở đây tích một cầm trô lư vượt phân hùm sở đây dạng nào có đối có khi nhung cả nà chí lít ốc ca nhung cả nà thầm hợp hiệp chí lít ốc ca thầy nó cũng nhiệt nhôm cục rút để bàn bần tò chùi lực stui phục vụt sá sá na lực stui xạ cùng khmer chùi cầm trô vượt phân hùm sở đây không nông dịp biệt lòng mô hay thầy nhóm nó cũng dạng chí lít chí lưu bần thèm tiết chung phúc tức chật nâng sở thiết chế thật là bỏ cả nạ cả mạng cao vượt dưỡng để vân rung rìa chung phúc à cả thiết cả đào tự chịa chung phúc bánh hà nơi hót xênh xênh vì vậy là tụi phúc chí rì em nạ cả đôi có nhiệt nhôm cả nạ cả mạng cao vượt dưỡng nâu tệ prăng xe mơ đài khí nế thuở cả dạng sở sạ sở sạm miên tê sở cả mạng phiếp sở sạ sở sạm để nhiệt nhôm bằng hai nụ tế để thuở ôi bỏ xong đôi chế tạm á miên cầm lăng chất hời miên cả đây sự khâm thà dương ai thập na sa hạ cùng mũi chia cùng ru cứ mình thôm mình tôi cứ phơ oi nhiệt nhôm đã tì tít mưa một khơi thà dương đơn nó lưu phật trấu chung ru nhoi sa hạ cùng có mẹ phi diêm sa phiếp vất ả ram chung mùi nâng ca nghe dừng cúm nâng nữ dụ bái bạ đề tham xênh xênh chia ca phạc bộ đô phân hạt cùng nứt để cứt tâm pi ca sa thập na xâm nong rụp bảo vuôn ca sa thập na à vi vi xênh xênh hết thà rạch na xâm phân nó không nông vớt hơi mình bàn chậm này mùi phân nếch tàu cứt rương ca nghe sân cùng trên đàn bộ hơi vượt dưỡng bàn đà tu này thì cứt một chấn chấp sẽ cầm một phía bộ phút đất sản này cho mùi nâng sân cùng bà rịt thân này dụ bài vấn đề ai nâng có dòng đạch bài khá đế đó là vì lê dương bằng hai mục chìa chùm ho cho mùi nâng ca chô rùm cho mùi cùng lăng phía tìm tay hơi khơi thà mùi đi dễ trong cối này tầm bàn tự tu nâu vừa đề miên vì mạch chật thàn nhật nhôm để bàn bắt đầu đồng nâng mô thà vượt phân hùm giờ đấy chia vượt cả nạp bạc này dụ bài vượt cả nạp bạc trăng kỳ ọt một thứ bôn kỳ ọt một chỗ rùm hơi à thầm á mưu khơi anh chân mền nhận nhôm kỳ khai vượt phân hùm giờ đấy đời xa thầm á chanh mục chùm ho cả nạp cam ca vượt cả dương chui là tập hiệp này để dương trong chúi kỳ dương chui tam cầm lăng tự chật rình rình khốn phân tết đôi à thầm á chia một nước xa lanh giờ đấy phiệp mà ống cả nạp cam ca vượt phân hùm giờ đấy pin chất nâng cho rùm này dụ bài pin chất nâng cho rùm chui cái cá chết cái chui mình pin chất chui có chỉ rừng thơm đà tâm mà đem miền xâm pít mình đem chùm rùi lự tự chất ôi nhận nhôm cả nạ cam ca vượt nâng trâu tần nâu cả nạ bạc mùi dù mùi thơm à tự chất bỏ thơm à đơ tam cả nạ bạc đề thơm à xa lánh tâm mà mình đem chùm rùi nhàng đôi chân nội tế chùm phô cả nạ cam ca vượt cụ rụp cư à thơm à bắt đầu sẽ đầy phiệp ôi nhận nhôm kết chữ rư bờ cất cất tha cả nạp bạc để tham gia lãnh cất pin chất để cất lãnh để cất châu rùm cầm trô và cất một lãnh cất ọt nền phù
chân đơn bộ tờ kháng lũi chào mũ cơ hòm sức cân trịa lông mô bì kháng rớt Ohio bộ. Ngày này mũ cơ hòm đôi ngày môn đế trong sắp đá xong sạch hòm bộ. Cô thơm đá mũ cơ hòm có hòm tích sao tích đề. Ngày thơm đá mũ cơ màu ấy dân tập bộ. Hời thơm có bụi bòm đề nào bì đề vật phân nông sở đây chanh mũ. Thơ sạc mạc phép này dụ bài chi chùm hó. Ai nâng chụp hành đi phì mình mên tên nông nông bì rì chi này chạc Campuchia tế nông kháng kào ní có lũng bạn nạ đề tầm mạc bàn sức xa mư bì ế rì giá bọt tức chất chôn rung chết dưỡng. Cứ đôi tầm mạc tên rì bì mũn thà cứt thoi cối pram phân chá nắm cứt tầm mục pram phân chá nắm bà chú bọn nọt sâu cứt đề cứt pram phân chá nắm nó cứt rương ở tay tạc cà lập vật xa ấy bì pram phân chá nắm mũn cứt cứt nó không rối khổ nọ hay à tầm mục bật thân à tàu than su đề bởi xa mà xa phút có sang mà xên phên đầy cầm rây mà xên cặp nóng dùm bàn khai chì bộ phút dùm bàn rùi bọt chạ tục nâng lúc có sang rớp phên đầy bàn tê nhận nhôm khmê bổ xe đầy để can phút xa xa nà tạm đồn ta mình bàn sức xa xì chìm rưu phí phút vạch chả nạ nâng có bật thân à nhận đề rồi bỏ nâu pram phân chân nằm tầm mục nâng nâng bật thân à tè nâu dùm bố mục chìa tức đầy bà chìa bổ rớt xa rây phiếp hay nâng dút để thua dùng cung đề chôn rung chiết phút tập bỏ sát tiên của xong nâng cơ miên chấm nè thưa ơi xung cung dương sát xóm thưa ơi xung cung dương lọ dương phí cứt ảnh nâng dương phí cứt ảnh nâu chung phút mục dương dương cứt pram phân chân nằm nó cối thỏi cối dương cứt pram phân chân nằm tổ mục tè nâu chung phút mục dương mư khơn dương phơl trao dương dương sman ban dương chư chạp rung nê cơt đôi chìa ca râm lúc bằng biên tờ lư phí dịp rượt nâng dương mư khơn bản dương ách phơl trao nông ở rõm dương thay vì chìa ca chư chạp rộng bỏ chôn rung chiết dương mưu khơi chôn lần tàu bảo vệ thợ bạp tức đầy dương. Vẫn thế, ôi miên ca lý hợp bóng tầm liễn cho phía bạc thamà này dùng khắc tình liễn ọt bán. Hồi khơi nhẹ nà mà niệm miên chùm hô chô rùm ca nghe sừng cúm kì khai. Kì mình sau chỉ hiện đời cho mũi đôi chìa tù ông vật nông giờ đấy. Ai nâng ô bà sạ thống bị bạc nông ca kiên cô rô cầm lăng thạ vi ca tàu sạ thạp bà nà vật bật tó đôi mà dễ này tâm mà tập tu ban bữa đêm miền tứ khrup cần lén cứ cái mưa mọc khơi vật nông dài vật này dụ bài vật thân này dụ bài chẳng nhận nhôm và thân là tàu rô than xuống cái ọt cho rú mê thà mình ai tu này tì lục xong cứ cù rừng dụ bài rừng và tì rừng xích đầy sọ rừng dụ để thua em ai vậy lục xong trọc bu hấy chăn bài số thứ nằm kì tàu than xuống tì xin à tì ấy dễ đầm vân tâm mát thư tầng ọt có sang sạch đầy lõ, đâm bay ôi xung cung mùi miên sạch đầy lõ. Cứ trâu miên cần lên bằng đồ mân ư lõ. Miên vượt ả ràm nâng chìa cần lên bằng đồ mân ư lõ. Miên vượt ả ràm nâng cư chìa cần lên để bằng xuất mân ước bí ca thơ ạc rõ ôi thơ lõ. Ôi mân ước nâng lõ, ôi mân ước nâng bò ra xuất. Cả nà mân ước về chạp đâm bò ra xuất bí giả hạ cung mùi ta giả hạ cung mùi. Mân ước về chạp đâm miên bê đôn mì ta bí giả hạ cần ta chia cần lên cần nót ri e nè đel thưa oi cần lên cần nót nông miền sọ son tập hiệp tam ca trong bàn bao dương bán cứ chung nôn bị chia bờ rớt cầm lang bao bị chia bờ rớt nâng hai nè thưa sạch đầy sọ phân tay bao bị chia bờ rớt nâu cướp ti cần lên chia bờ rớt nâu cướp mạch chật than tiếng khnông vượt tiếng khnông sả la rin tiếng nâu khnông chu rớt thập bị ba tiếng chu nè nhu bài chia mình miền bẹ đông pul cần nước tôi chỉ rớt riêng tao sang sân cung nát rồi sạch đầy sọ khởi ngọn miền đây nhưng ta trong bần sốt mà nó hồi khai tao chỉ lọ thưa mà nó bị ạc rõi tao lọ bán nhưng tao rốt bưng nghe nè bưng bộ phân này dụ bái ạc khinh miền thề bưng xả là riêng có bị bạc nâng bưng bộ phân ốp rung nâu krom ên tao bưng bọn nền dụ bài chẳng tao bưng nâng lên nè vớt ả ràm cứ chia cần lên để bần sốt mà nó thử lộp phá chôl vớt kì phịch phá mà nó thử lộp chỗ bà rây chôl vớt kì chôp chỗ bà rây vậy cho nè nâng cứ chia cần lên bần sốt mà nó hai bà sân chia bà xong group on đây chỉ niệm miên tu này ti dùng khăn trâu bẩn sốt mình nuông nâu sờ ngâm sờ nghiêm mình cho rùm này dây mình cho rùm chè chè sao chưa tu này ti bờ song nâng sừng cung thế riêng sừng khum tu bẩn sốt mình nuông tam rùm hiệp nè bẩn sốt ở bàn này được chưa hết bàn chia vật nôm giờ đấy tham á thá tu chia chụp ôp sạ nâng nhiệt nhôm mình cầm tro đời xa tham á thơ này dụ bài khai dụ bài khai cái đó rồi tham á mình bỏ bằng thế còn nữa nữa tu chia vật nôm giờ đấy bạch chôm nâng bánh hà ấy xen xen còn tham á nâu ta cứt bị rừng này dụ bái này dây bị rừng này dụ bái chớp cái ca đã bỏ thàm à chúng mới nâng dừng cung chia đã bỏ thàm à pro chia trăm bảy miền chia miền sa sơn à miền sa sơn à miền bị chia bùn đất đây miền tức chia là ở bỏ để sốt bỏ ớt chia
ศาสนาเดิมเพียรปราณเดิมเถื่อไปเฮียหรือตึกใดกี้โดยเชี่ยมันเตือนสำรุมละอกรุบเกรนในยืงจองบานเดชนันโพนั่งเชี่ยกันนึกจะบอกธรรมะเฮ้ยเบอร์อนาคตเต้าเวทพนมสไรนึงอ๋อบอร์สัตโดยสายยืงเชี่ยคลุนยืงนึงอยู่ใบธรรมะอดขวัลปรังโรกางเงเถื่อโรมาชูใบนะได้บานทวิกายโยมตรุตรงเวทมันอ้อยเถื่อเวทเฮ้ยสำหรับตาเนียนโยมจองอ้อยยืงชบกึศอยู่ใบ จองอายุชมในเย่เรื่องเชียร์เรื่องปฏิให้ยิงชมในเย่โดยสาคลายอ๋อลุยอันนั้นมันเมนจีจมโฮปุตตะบอกธรรมะเดบุตมาโดยเชียร์มือตึกนั่งยันจุกระเบ้อบุบันตึกเหมือนเด้อให้กุยสายเฟซบุ๊กเราเมื่อตึกโดยสาสมาวยืงเวียกันดาวกันดาวคลังกันดาวดาวคลังไอหนึ่งเงือบสมาวโดยชนะชลิดอกกะในเย่เฟซบุ๊กพ้องมือตึกพ้องจินดันโพไอหนึ่งตมาเตาชลิดมือตึกติกแกรงเวีย ไปอ๋อโปรยยิงดักตึกนองทุงให้บรรยิงสโรยนันโปวิลมาจุเนียนโยมวินเทอร์มันอาเมื่อตึกเทรซาสมาวอสอาสระบมโปรงเจรุมนิยทานได้เนียนโยมบานจึงมาเวิร์ดเฮยก็เคยติดเพียบสระสะอาดล้อก็ฮิริเยสบายเชิดจังเต้าโปนั่งมันอธิบายเชิญอัมปีกามือโมลือเวิร์ดพนมสไรเจเวิร์ดขณะปั่นอยู่ใบ อย่างนานุเตตมาสมปิงจอบกาจีเจปีสมตุปีเรื่องเวทพนมสไรนันโปปิงจอบกาเคลงยมนออกุลดอนเนียนโยมกรุบรูปเยียบใจเนียนโยมคณะกรรมกาได้ปรังจุยตัวเจียคณะกรรมกาเวทยืงสมตุเต่าจูเนียนโยมดตีเต่าจูเวทดตี เมียนรำธามันเกาะกระดาวอย่างนากระดอยก็เงียบเงียบเราแต่มันเบาบางนุชีจมโฮลอ๋อเตาเมียนมันเฮียนไปชมเตาเมียนมันเฮียนเลียบบ้องเบอร์กีสอบรู้มันนี่เองก็ยังมันเรียถอยยังเตาตาสมรจัดเสยเด็ดเตาเฮ้ยธรรมะบ้านสมรจัดรู้แบบมันนี่เองควะเงียบสันดานโดยสาชันเตียนอยู่บ่ายนั้นอยู่เฮ้ยเมียนมาชะน้ำเดมาเธออยู่เฮ้ยโว ให้ก็มันบอกบ้องเลยเราจะเทิงจังกับปันแต่เพียบชื่อจับได้ยืนเคยจนรุมเชียดยืนตันเลี่ยกระตาปะเกยตุกเชียดกวดโจลเธอเรืองคละเดลเชียดมันจะหนิงให้ทั่วอ้อยธรรมะบะตึกเจ็ดธรรมะบานประดิญญาเจ็ดถามันปรัชนาเกิดเจ็ดขมเอกรุบกรุบเชียดอันนั้นเชียบ่มนองเปิดเดตมาบันเดลเลี่ยโดยซาเพียซานึงให้ได้เงียนโยมเมียนกาทุนเตือนหนึ่ง การมุ่งวัดนุ่มใสปนธรรมะเราแสดงการเปิดปรบเบดงไปปรับเชียงผู้เบดงอธรรมะปรับท่าบะเกิดอยู่มวยมนุษย์เดลกินนุ่มดักกิจุดักตะลีซาบไตรซีหลมุ่งบอกกียิงตุยโยมเทอมโฮกินนุ่มดักตะลีให้บ่มอยู่ตะจุมรังเจกเนี่ยเพิ่มปิงตะตีให้ยังเกิดอยู่มวยเนี่ยไม่ยังเป็นต่อเกิดอยู่มวยเนี่ยตีเดี๋ยวไม่เกิดอัดเกิดจันเดินผู้ด้วยฉะนั้นนั่งเบดงยิงปรับประกอบยังบอกให้ยิ่งท่า บ่ยืงสลายขมแม่เต้าแทนทุนขมแม่กวงวงบ่ยืงสลายขมแม่เต้าควายควอลปีขมแม่ให้นำขณียงเย่ตาปัฒนาจองเกิดจากขมแม่ปัฒนาจองไอขมแม่กวงวงมันเธอไอศอกมันควายควอลปีขมแม่ศอกเรื่องนักเหาะไปโดนนั่งต้นทั้งไม่กวงแต่เมียนเตือบสมบัตินามุยได้โยมบอกโจลมันแทนทุนให้กวงวงไงส่งไปแต่ลานจีเรื่องไงบ่จีมันแทนก็โคยอดได้ให้เจ้าเตือบมาเตือบสมบัติตึกใดได้ยืงมันควายควอลซ้อเนาะ ยิ่งปรัชนาอ้อยกงวงกงวงบานได้นั่งโบโบไปดวงรุ่นเองเลยนะแต่เบอร์มนุษย์ได้มือจับสารละขนมเจ็ดด้วยต่อมาย้ายตรองปรับมุ่งในหายโปหายนกนงพุทธศาสนามนุษย์มันอายได้จมฤกษ์รุ่นเองตะเกิดนกปฏินี้ตะเกิดนกปฏินู้เกิดเจียนนี้เกิดเจียนนู้ขนมพุทธศาสนาเอาเมียนกับนอดเจียนสาเอาเมียนกับนอดปฏิเบอร์ไปใจตะเต่งอ้อยตะเกิดขนมพบนาได้ซ่อมจมุ่ยหนึ่งกำลังบนจั๊ก ได้ยืงบานสางมวยเต้าประเดี๋ยวสันทิศนอกเลยหนึ่งยืงปรัชนาอดบานเนี่ยยืงอะไรปรัชนาตะเกิดตะเนี่ยตะเกิดตะเนาะเฮ้ยเกินเต้นในเย้ขนมกลองรำตะเนาะบ่อ้อยทำมันนึกมันเนี้ยตะเกิดตะเนี่ยตะเกิดตะเนาะอดไอ้สมรจัดจนุกำลังกรรมเนี่ยกรรมมาปีเชียงกรรมมาตีเยตุกรรมจีพาวปวงกรรมจีปุ้ยบ่สันเจียกรรมหนึ่งกำรัดกรรมอักษรหนึ่งฉะนั้นเธอเอายืงเคลียต่อบ่ายเธอยืงเคลียต่อขนมตีทานได้มันซ้อมรุมหล่อ แต่เบอร์กำลังกำนึงเจียกุศลปัจจัยตะเตงเอายืงบานเต้าไปได้สันทิขนมพบทำไมเจียพบได้หล่อพบโสสาร
hay ban chỉ viết chia nè để rung rương anh chẳng tàu anh nâng tam chuyên nữ bè Phật Sa-sa-na có phần tay chuyên nữ bè Phật Thôi chuẩn cái gì ấy tam cần lăng rầm bỏ cái cả cực khinh bỏ cái kim chong cơ tận em chong cơ tận nó viết chia phía xa rồi bỏ Phật Thôi chuẩn để pu ping tới đôi cái lệ sắc cảm pu ping tới đôi avi chia mu hạ tu sạ anh nâng chim phu chật Phật Thôi chuẩn anh gì anh chẳng còn không Phật Sa-sa-na anh miền chẳng ấy ngập tàu cứ sọt xôn ri e cả bàn và đệ sân thị mô vinh đôi cầm lăng và chạy tạ tên nhàng ná vía chỉ rương cầm tiếng ọ mình men chỉ rương xích đây và thân ra bộ cuốn nâng ca tăng chạy bộ cuốn đi nâng xông nhiên nhô mi ta chỉ rìa có phần đại đôi xa tâm á khơi anh tha ca tần liệt chiết tục chô ca thơ ỏi chiết mùi rôn khu rô hay dương nệ khá bàn rùi khuôn mà đo làm rì hay tà lọc tàu vinh tà chùi cầm trô rô bọc đại ca nệ khá khổng nghĩa là lực bàn chùi chiết chùi dùng cung chùi sạ thập bàn à xung cung dương tam rụp hiệp sinh xế nó chia chia ca chia chữ lọ chia xâm ca xâm đại chết lọ đôi chữ tu on cả nạ cam ca vượt nông dưới đấy tâm cứ thạp ban thơ treo tâm cứ thạp ban thơ lọ hơi nụ hơi cứ chia chùm lời mũi để rượt nâng và chia bù rượt để chia dương trọng bàn chia dương trọng bàn và chia bù rượt sạc cảm chia dương trọng bàn và chia bù rượt để chết khoai khoan thay ra rô bọt đẹp luôn miền hình đơn bộ này tâm chân đơn bộ nhiệt nhôm chia bần nế vì tí sẵn nặng hay có thể nó cũng sẽ thay đổi tiết nhiệt nhôm cái cam ca dương cái cam ca vượt nông dạy dương dương phân to từ tiết sẽ đi dương ảnh thượng bản dương cú ta hiên chùm nay pin về lia bần thêm đầm bay thơ ôi cần lên dương chia cần lên mũi đa kì tu tàu mưu mô khơi thà hiên bỏ chôm hơi chết đơ lưu phá lâu tàu chết chập đài khi thơ rương đèl kì mình đèl thượng thơ dương thơ ấy kết hay kì thơ tạm hả nâng chi chùm rước đè trâm trâu bầm phót bởi đơ tam phâu đầy khô đầy kỳ thơ dư chân năm hơi mến chìa rương lọ hơi còn mình cu chùm nai pil thua đề hơi thầm á bởi sân chìa thơ rương thật đế lùi ta kỳ thơ đế có thầm á mình luôn nhận nhôm ôi cơm trô thầm á đế còn đây thầm á đơ tam phâu đầy kỳ mình đèl sầu thơ đôi chìa chiếc kích ca bụt sả sân à và xong cho mùi nâng bánh hà dân cung chiến nâng cứ chìa rương phá lệ để thầm á nơm nhôm đơ còn đề thà đơ bàn chân ai bần á nhiệt nhôm cơm trô tâm áp bản ná nâng chi rương sân rạch chất nhiệt nhôm đàn phố hãy công minh chi cầm hộ đề bà sân chi thay cõi tàu ọc ca cơm trô ọt tù bàn ca cơm trô tê à tâm á mình ai thạp bản ná vượt bàn rung rương tâm mục tiết có vía mình men chi cầm hộ à tâm á tiếng sống quân tâm á thà khó mô bì tâm á mình bà kẻ đợt nâng mình bà kẻ tiện tiên tức chất ôi kì sà lành vượt nâng ạ bì vượt bà thó có chi châm nê bà tâm á bản tế tâm á có prăng hơi, bằng hành hơi, thầy dương tao thường chết, dương tao thường chót hay có bàn liên bong tư lực luôn để hơi thầy bà tao với một rùi tiết dương có đăng thơ dương nái dương đơn phố dương prăng hơi bà sân chí ách miên bà song ong na để miên sạc đàn nụ bùa chiêng miên sạc mặt tập hiếp ách mô thơ rương ỏi lọ ỏi bà sơ chiêng à tâm á ỏi trâu chiêng à tâm á có tâm á sạc cung rì rì nâng tao tu lô mà nữ tao tu lô bà song ong nụ mà chúi đợi nâng bà tao mình miền ấy thằng thằng chứng yên chứng ở lấy thế bộ thế tao ta sạp chụp cùng ôi phát lịch lâm an vượt phân hùng đấy cứ chụp kệ ca bộ phút xa xa này cho mình dùng cùng chiếc ôi sợ ẩn ôi rừng mầm nâng chiếc bóng nòng thông này cả cơ vượt phân hùng xa đấy bộ hồi chung cô nhiệt nhôm cục rút để miền chùm này nào khôn ông cả bóng pinh sẽ cầm một phiếp chiếc bồn của xong ngày nít ổng nế xô mọi nhiệt nhôm bàn tập tu nói cho này bồn nít xô hơi bàn rùa nâu chìa sốc chùm rơn rung rướng rùi phót chạ túc nông ngàn nà cột chìa nhiệt nhôm bà thân à sốc xu dàng ná cơ xô mẹ bàn xâm rạch đối xa đầy bà thân á rồi bỏ nhiệt nhôm cho nghĩa mô bà thiên là bọt tì bì sân khẹp khá lấy để tham à lược lần thả rô bóp nông krong nông pính nâu kroi khá nóng ông bư hương xa mà lưu mần trây cơ nạ bạ bà chăng krup mần trây cơ nạ bạ bà chăng chìa bà xe phú đê miên à tây tạp hiếp nâu chùm mùi nông xung ยังมือเคยอมปือสหายยงขนงปรีบไซกันดาติกรงแกนคเนจีกองต่อตามกับไว้ปมเบกบาลมันไตรกันหะปะพลึงตีนเฮ้ยแดตมาลึกเลิงทาระบอบกรุงนุ่มปิงนอปีกรอยขน้องพระเอกตะลือสมใดเชิญมันไตรเชิญกู้ระบอบกันหะปะจีจวนนึ่งมันไตรถนัดกันดาระบอบกันหะปะจีจวนนึ่งสกรรมมาเพียบเยียยีรบกันอับปะปิชนมาลือมันไตรกันอับปะปิชังตีมุ้ยคือฮุนเซนเกิดบานทะเลประกาศกลุ่นเกิดทาเกิดสดายมันบานสำหรับปุปิชังอ่อยเรียบดอกบาด
hơi dân đầy ôn xên cực thớp bàn dây thái chanh mùi vầy mùi nâng cứ bác gọt hơi thả bọc rung hùng pinh nó bị cối đôi phải lưu dân đấy một trầy chân khúc bụng cứ lụ hôn xên hơi khăn nông cạo bó cho nốt khung dân cắt gần lòng tàu ní dương khơi anh thả nệ xa đây bàn xa đây môm ở tay tạ xa đây gara ok bộ buôn chông bó y chiên chông cối hiền y chiên hiền dô dùn gara ok một thời chì bộ buôn hơi lương tàu chìa áp bí bàl khét sản rạp cục cồng tự đầy khả mẹ nóng cứ nệ xa đây bàn xa đây môm bàn xa đây môm bàn dì dây khăn nông cạo bó cà xa bố lập hiếp khung bó xa khung dân cắt để bó cho nốt gần lòng tàu cất bà ca tha tà nạp bạc lương tin chế chứ lương dân cung trao gần tịch ở ọ nị sân đấy tông ọ nâng ạ đại dương ai cót xung cơ là dương ai nị dưới bàn thá rồi bọc nông vinh nông bị khói bư hương xa nâng cho nội tì bì để ai xoan này thán bàn hay miên phương tăng chia sẻ đánh thịt miên chia video miên sân đấy sân đào cho nội tì bấy để tà mà thá rồi bọc nông vinh nông bị khăn khói khăn nông bư hương xa cục rụp hiệp mà lương nạp bạc trắng đôi phải cho lưu tích tập hiệp chắc cả vì đồng cho năm bí phương đọc bún vây cầm tích bí chế tiếp tái cho năm bí phương đọc bấy banh bà hà nộp lâu vinh xe rến hơi chùm nói tì bay nó không rương tiếng bay ní chùm nói tì bay không bay thông ní cứ dưng khơi anh thà bú cơ nạp bạc bí chế chuốn bờ bạc đài tì bay vây xa trái thang ai sốc nè khá là lụt côn nè khá là bạc đài bạc chương hơi chập đạc bôn tên nè kia thơ tù đôn là cầm tam đong lâu chế bà chạm à nâng cư chia từng vớt đẹp hoặc chánh phí cao xâm ra chất bò nhà thô rồi bọc nông hùng pinh đối chứ này rương ông phư hương xa cực giáng cứ rồi bọc nông hùng pinh nâu phí găng cỏi nóng hơi chùm nội buồn ai cần thèm bán bờ sân chia rồi bọc nông hùng pinh ọt nâu phí găng cỏi nóng ông phư hương xa mà lưu trái phạm trắng rượp tăng phí bồn xin khôn để trao bàn kỳ cặp xâm lập cần đào giúp hay niệm xinh xinh tít xâm lập bằng bát đàn để xinh xinh nâng cứ cơ nạp phạm bây giê chuôn nâng tù lạc ca cụ xa hôn xe nâng trao tế rô vệch múc chuôn ổ cực tình nụ dụng một đần tiệt tốt hơi chìa khi ta có bứt mình mên khi ta có khen khai đôi ướt an chụp dùm lạp dừng mưu cả rần này tăng bi chia vị chia chút bụt thi xong bụt thương để bệnh đại dụng xong bụt thương lụm đít kem lây nâng niệm xinh xinh tít để trao bàn rồi bọc rung hùng pinh tị tiền hơi trong cơ hội trao bàn kỳ sản lập cho nó cứ dưng mưu khơi ta tăng bì đơm rồi hôn một đoàn ngày nế mình đem miền rô kiệt có khơi nhé hết được cho nó hơi ban dưng sẵn lý thán đôi phê lưu tình tập hiệp lâu chụp bạp nâng bà nhà dân cung để dưng mưu khơi ta rồi bọc rung hùng pinh nâu kinh cơ hội nó ấy lâu ní vây lưu nôn buông thể rực ní hào cầm hèn chế nâng cứ thoát ban lên một tổ khơi lũ mà nước vây sẽ cầm một phép vây chết đánh tự tiếp đây dừng mưa khơi bàn phương trọng bàn này bà rồi bóng phong pin chậm bàn tiết vô bộ côn một đơn tiết tu một bàn tiết ở nước miền này thả kia nè thử đó kia thơ tiếng sông hãy bà dương chứ rư dương bọc cho nốt dương xâm ra chất chứ rư vô mà nước đèn bằng cơ rồi bóng phí xây bia lia và xe đánh cặp này còn đang tì cồng còn đang thay dạng đối chứ này ta dương chỉ chôn rùm chiếc bỡ phân hệ khơi từng vỡ ở nước miền ở rộng phá chất dương mạch để hai tay chiếc dương nâng miền sạch đầy sâu ọt bịa o cun xoan tập hiếp nâng xạ xoam nâng dương khom prăng o khom prăng chui sở xê lưu xa lạ tít ọt bờ bờ nung mà nịa dương thơ tờ nơ lưu đong lâu trọng bàn kỳ đánh cặp các ba lần chân xoan tập hiếp miền đầy ọt hơi dương mưu khơi rước quân ni bạch hà tầng ọt cư mô bí rất thập bị ba gần nạp bạo dì chuôn đợt nâm đôi hùn xên hơi nhiệt nhôm tầng ọt khá mình hiên tình liệu hùn xên chôn mình hiên thơ ca sẵn ra chất rư mi đợt nâm đề miên chất mi tá miên ca cục cung đôi vô thua chỉ thôm nâng sẵn lanh bị chia bố rốt chia mà chạm lại chỉ thôm hay dương rư vô tình nịa đây có họ dương chệ sở rộng bi chênh ao dứt khôi cung đập hiệp ao dứt ọt cung đập hiệp bi ngại bó chân nốt ôi phận xa ra giang sở vâng kì bó dương tì mũi ao bị màn màn ngay khôi tì bi ôi dương phận xa ra nâng rướm tà bi lê kì trao ca sẵn lên chân nốt dương tề hai bên là dương phật sa nâng rơm dương khôi sổ cấp hiệp dương chư dương bát bằng sổ hiệp mông cô là bò dương sát từ rương bộ dương tiếng sơn đồng sát từ mì dìa cả nạp bạc bị chi chôn cam bị chi mì dìa là du bay được bao cả nạp bạc bị chi chôn cam bị chi mình ban nâm dương từ ngọc nên từ lúc lâu sổ tê ban rung rương ban đi chân rơn tê miên ta ca thành ra chật đôi dương mưa khơi rú hiệp rôm tu tao từ ngọc hỏi tha kia nâm dương từ lô sách đây vì nè chiết thủng hãy nhận nhôm ban cử lấy khơi nhói tha vì nè chiết từ đây lăng cá rồi hốt đòn bị chi bùn đất cắt phần thoi cả hộp bài pi pil bị cắt phần thoi hộp bài bay pil mà đâu pi pil mà đâu mà pil đấy na
ឺដោយសារមានមីដឹកនឹមមួយត្រកូលរាជបាសេហើយនឹងក្រុមគ្រួសារទាំងអស់នោះបង្កើតអំណាចរោសេដ្ឋកិច្ចមកគ្រប់គ្រងខ្លួនឯងតែស្រីលង្កាគេបានសម្រេចចិត្តត្រូវគេកាន់ពុទ្ធសាសនាដូចយើងដែរគេបានសម្រេចចិត្តត្រូវញាតិញោមគេសម្រេចចិត្តធ្វើការរួមគ្នាដេញប្រធានាធិបតីរហូតដល់រោគលែងរត់ស្ទើរតែមិនបានឥឡូវទៅគៀងនៅត្រឹមសង្ហបរិយរូបប្រទេសទី3ដើម្បីទៅរួចហើយអង្ការពីខ្លួនឯងនៅមានអំណាចអត់បានគិតអីរឿងដែលត្រឹមត្រូវឲ្យប្រជាពលរដ្ឋមានសេចក្តីសុខទេហេតុដូច្នេះការសម្រេចចិត្តជ្រើសរើសមីដឹកនាំដែលល្អដែលមានមេត្តាផ្ដល់អំណាចឲ្យប្រជាពលរដ្ឋដែលជាម្ចាស់អំណាចមកវិញហើយឲ្យប្រជាពលរដ្ឋមានសិទ្ធិធ្វើការសម្រេចចិត្តជ្រើសរើសដោយមិនបញ្ឆោតតាមរយៈសរងវិជ័យហើយយើងបើគិតធ្វើមិនបានដោយអ្វីដែលយើងចង់បានយើងត្រូវឈប់គ្រប់គ្រងគេទៅយ៉ាងនោះពូហើយយើងក៏បើឈប់គ្រប់គ្រងគេអាចនឹងមិនឃើញអំពើហិង្សាដេញកាប់ក្បាលគ្នាឬដងផ្លូវតទៅទៀតទេហើយបើសិនជាយើងនៅគ្រប់គ្រងរបបក្រុងភ្នំពេញបន្តទៅទៀតណាមិនមែនត្រឹមឃើញដេញកាប់ក្បាលមន្ត្រីគណៈបកប្រឆាំងទេក្បាលរះក្មេមួយនគរអ្នកណាដែលមិនបានផ្ដល់ប្រយោជន៍ឲ្យគេមិនស្ដាប់គេមិនបំរើចិននិងបំរើយូនទេគឺគេសម្លាប់ដូចគ្នាគ្រាន់តែរូបភាពនៃការសម្លាប់ផ្សេងគ្នាប៉ុណ្ណឹងជាងសូមញាតិញោមមេត្តាជ្រាបនិងចូលរួមធ្វើការសម្រេចចិត្តដោយសេចក្តីថ្លៃថ្នូរសម្រេចចិត្តឲ្យបានត្រឹមត្រូវដើម្បីឲ្យជាតិយើងរស់បានយូរអង្វែងចំណិនពូអញ្ចឹងខ្ញុំកណាអាត្មាសូមអនុញ្ញាតបិទបញ្ចប់កម្មវិធីផ្សាយបន្តផ្ទាល់ចំពោះប្រធានបទទាំងពីរនេះប៉ុណ្ណេះសូមនមស្ការលានិងចំណិនពូលាជូនពរញាតិញោមគ្រប់គ្នាបានសេចក្តីសុខគ្រប់ទិនទីវិរៈត្រីសូមនមស្ការលា